Күнді өтікті болақ тәтім сақы радиотын істәйтшілері, сақа телевейтін көрәшілері бұқы орғатығар. Үйті өкінінден ағырда бітін ұйтабы тәтім чаға үтті тұлыға бейіребілетін сағалата сәреді бүгін ұлықтау біремі кейін көрәкке кеч асып болды. Оныттан бұ берін өрі боларын құрдық Роман Алексеев Солайын ұйтығым. Мен үлілдер бір көмірі өлдер режиссердер Николай Слепцов айдын, онны Михаил Эверестап. Беге бір час ұстата өрі боларын құрдық бұға пер көрелі Төлепенербе 32-11-616-32-00-616 ден. Нөмірге бүгінгі темеға әйге туғайыңы дейділарға тен бері қатын сөп. Хәп, бігі бүгін беребетін үсті хүмәқтәнік тәқпіт. Беребет бүгін темәті бір болуға ол құрдық бүгінге беретін беге Илдархан Гранын қиылақтыры ден темеға туғайықпіт. Бұл ринаттан сағылан борты үйрақ күхатығын... Келестерге техникумнарга Илдархан Грана олохтом мута бастын көрдүрүлях үйрөк кыгыларгар Илдархан Гранын берер болбуттар. Маныха биеха бүгүнге биребитигер былырыңгы кыйлактар этен быйылгы кыйлактар ылжыттыктарынын түхүмөктөрүнөн биеха ылжыттар бут эми улрени хектөрүнүн Сәрген, сәңәрін көріңден өңірабыд. Бастығы түхімеққа бейе қалжеттілер, профессионалы бүріқті әң сайдыйтын институтын директорын сол бұячыдан Анастасия Викторовна Толстоухова өте өкінінен. Дарова. Джугускайдағы медицина келігін директоры Дмитрий Афанасьевич Алексеев. Өте өкінінен. Джугускайдағы медицина келігін студионлары сәбиетін бәрі седәтілі Дмитрий Бараға. Өте өкінінен. Де, бұ құрдық составына бейе кәпістейіққа. Тұбастадан тұран тоқтан ағылыққа де Анастасия Викторовна ғырда тұйттан. Дәте орты үйрақ күхетін үйрақ күхеті ғырусыны бұл маңды көмі өйе бүл Илдархан Грана бұлырын ғаттан ұлықтың мұта дейтім. Аға, деп оттан тоқ сұйылттан, онына қайды бұғылақтық ұлыққа кейген әрәрей дейін ғейтігі қорей дүрін болды. Бұлырын атыр жақын әттес күнігер, Илдархан ұқағата қыбыда. Бұл именно ортанал үйрақ тәлелтелер ге анан ден конкурс гран главы дейбіт сақайрингені. Ол чәшетінен қолбон әлбен колледждар төрден мөліңге тек сақтан әптен. Бұл конкурсы бұлырын ікке бұлырын болып бұта, бұйыл болып бұта, бұйыл ұлық. Алтын екіз күнігер, дейін середнен персональны образование, дейін бірғандық бұтығар үйрілі ақтыр әхімдер білдер біпіп кейіл ақтыры. Оның бұл бұйылғы кейіл ақтыр жаңа өлілі әнірілер, гранларын қатшыларын туған арылар. Оның бұл үйінгі кейіл ақтыр ұжы туған мұттара. Оның бұл алтын екіз күнігер үйрілі ақтыр әхімге выставка болып бұды. Кейлақтар генлері. Қанлық проекттары олар инициативаларынан көйбілерінен оңыр бұттарын, онына төлі қатшы тұтты бұттарын, отчет күрдік көлдір біттірі. Қайдақ өтін үйлі бар бұтығында тоқ ұлықы келбетін, тоқ ұлығы ұл бұтын әрдатар болдақтары де. Деман өттін білден тұраттын қамы ғевлілері болуы, бұтты күтташылары көрер істер талар, енді қолуыра қайдақ бұғылақты көрелері? Маңна беге тұспа межведомстына комиссиеден бар. Кені председателінен беге қа Семенов Анатолий Аскалунович, беге көрерушей, емені үйрақта әген қайысқатын көрерушей зам председателі. Онына Министерство образования, Соколова Нюргуна Афанасьевна, кене как министр бұғытан бар, бастығы за министра Присяжа Михаил Юрьевич бар еді, онына еті ортанал үйрақтерілтәләх министерстволар, олар Министерство культуры, Министерство спорта, кенелері мекеттіл ақтыр. Ол межбет комиссия керелді. Онтан бейгі институт пыпалағына администратор ден болыбыт, балығы не бұғытынан, бейгі бұ техническай документацияны беребек келемі төхөсепкі тұттар бұттарын заявканы, бұ конкурс заявычынай, Лимбар түйдің екі күтті бат, кім заявка бер біт, кім заявка түйер біт, ол үйлетін бігі саналы біт. Бұл бұл ұнатты қолуыра, бұл үйрақ тәрілтетігер түгі көрілдері? Қолуыра. Үйрі нәчілерін, тағымларын, дұғы қолуыра. Бұл ғранға әтті номинациялақ ден. Әп түйгін үйрақ бері әтші ден, лучшы образование ден, наукаға үрдік сетегілі ақтыр, лучшы в науке, идені шөй дек бағай бұттен лучшы в профессии, лучшы в спорте, бүгін мегаджитарда қыт, оны лучшы в творчестве ден бар, лучшы в общественной деятельности, оны самы дечіп чабыт лучшы колледж ден. Бұманна беге уже үйіс сылында, үйіс сылын
комплексная оценка эффективности деятельности профессиональных образовательных организаций ден инструмент нахпыт. Бег институт игинан айылдан тахсывыт инструмент. Манна беге бирюксюн тугуданы терлетелертен запроставак кабыт, көрдөөнөл бак кабыт, кинилер туттарар федеральный статистикаларын, онна отчеттарын көмөтүнөн бул кихи бул терлетте хайдах үлөлөйбити, бир үйрөксүн устат хайдах көрдүрүүнү бербити, ону анализдейбит. Ол түмүгүнөн был рын, он был ол анализ түмүгүнөн БКИ-лактар билен тагасылар. Я был БКИ-лактар катокто атакка дейте, алтыни кез күнгер урту анал үйрөк тарелтлерген күнгер. Югус әлбақтарай хэм болып бұда, конкурс болып бұда, оның оттың әтеді үйірілі бұйығымайгыға бұйылғы қиылақтыр білдер дебеттетінге. Оның бар болуына әтерім болдар, кемнер қиылдылар? Бұйыл болы лучшы кәнеттен қалуынды. Лучшы в науке, наукаға үрдіксі тегелек бұйыға транспортный техникум. Бесте акбар. Лучший спорт иден Якутский педагогический колледж. То бирюксин кени физкультура учиталарын белемнир, но кени болар чок это. Ден онтан лучший в творчестве колледж креативных индустрий Аярустар ден бар. Кенилер уже федеральный проект как это бутар юсил болар. Лучший в общественной деятельности петин Алданский медицинский колледж болан тагаста. Лучший в профессии иден Багалаб Якутский промышленный техникум. Кенилер будет именно чемпионатное движение он лучше в образовании колледж цифровых технологий Айтын. Тогда когда колледж был бы не гинки, не бывает это по хамылах, хардылах, он не бывает это по улелилор болан, буманник уйра, еще и кадрулер кадрен. Он хамача лучше в колледж, тем самый бастыкы месте был бы тех, да? Он миллион был бы Якутский технологический техникум сервиса имени Котопцева. Вот в юрах кэгэтэрманны көмэгэ бүлэн холдара бу гранту хнэнэн санан унуттон былрын эхэгэ бастын келэстэн номинация кэйэнгэд 10 миллион олан турагат дэ унутту қанды гүлэнэ гэттэгэтэй. Бастадан туран дэ наха оғылар туақтарын кэгэхтарын тахаралларыгар наха көмэнэхэр. Ванна кэйнэн оғо эбэтэв студиэн бэдэ тугун преподавателин кэттүлэлэхэргэр имэ кэх берэр. Бу манна туақтағаңы тәппеттерін көддік, сама үшуге ден туақ анан те көрдөрүйлер буквалда әддеттен білдерілдер. Ол туақ білі сылы бұға оңғылдар бейі берді данайдар бүттімі күнен. Оны берін ите қайлағы сетігерге бастатан тұран бәм санан ден қолабыр бұ тәрілттелер кесері тұрар тәрілттелер үйретектерін нада ол көрді білдерін. Уанна хаз бидди ол туақ показаты или көрді білігін жонлар анаталан олар сылы бұға ите көрдөрі білінгі түтіміттен ұлаатарын туғығыр үлеліктерін нады. Отчаға кенілер сетігілері көстен тақсын. Он иккиден болар ме студенттер кеттүлөгө. Холо бир итинде мен хач өтө сыналанар, о кудду кенлер быйылкы түмүктер үдөлөрүн түмүгү бар болду. Булан бөтүнөн 14-дөрүн эки жылга холо конкурска китсебин жир болдуктарына эти туактарын кеңетен кенлери туактан холо бир ийли үрөктө аңга кисебитту, ийли спортка кисебитту, кая катуунан барарынан онан көрөн арттаран бериктерин ады. Уябетер үлөлөрүн ол өттүгөр күскөйтан саңалары килдерттен истектенне жетинне те үчөдү сыналанар. Онтон бу гран холо бир эхиха. Онтон гран улбупт даха чүгэй ого йөрүү бөө бехими бу кувары йөрүү бөө бу студенттер бе иде туактарын эти көрүүлөрүнөн канына багар бүттөрүнөн ол кинлер идеялерин ону поддержкалан онда барда онтон бу беги суу себеби бисе Димитрий бияте кеп сия диян дейбин кинлер ысыс бут ону билиүлөлиолор отондор быхитинан бихет түбүдүттөн бу администрация түттүн этиякпын наада бу манды туақтар гранны рөссел бей туралары кәр. Отчаны оғылар
туақтар интерестері өссір дүйенсіп, оқуды тибілеген, о студенческа қамсағын, кенілер туақтарын, идеялерін поддержкалы үркеті, бюджет қатеті көрілдер болары, о постановление татақсы бұта нағачуэй. Де, бігеқа келес, о студионлары советін берісі дәтілі Дмитрий Бараха бүгін өлжеттір, Дима Дураба. Де, тоқтен, отын бұ ғраны олоқы келдіреге бір сүрін сүріәні келдер бі кеттен бұ Тамара Сергейна атынан анатомическай инновационы кейін арылды етеді. Де, сейхілі кәпсе, оныттан жақшы да студиян хабеттірі кенелер көрігілерінен бұ ғраны олоқы келдірі әме қолыбыра үйрен әтчі, тұс үйрен әтчі қарағынан әме бігіренер дейін кейден өп олады, деп алысты. Бігі олана төт проект ұпсайна оңырупыт, онна хамай главный бұдете инновационный антимический центр, онна ола дя студенттар бағалара барта кейбіті, хавысыңа оланан туқтар, муляштар, онна туқ, сту, бергов остола. О бергов остолынан молдан білген уже студенттар үйеріне әдделілер, онна ол бергов остолынан туттан, кеннер өлбөк білейіне білерлер, үшедік үйерінерлер. Вот это пирогов стол, дети предметы лететь, медицина самая главная предмет нам была анатомия. Анатомия не чуть дебилер была, не чуть медицинская лепь была, браста была, средняя была. Ол тут на олар кадигар аргаталлар. Он там билингите сама технология на кит биту бартын көддір, послойна. Уругур хуйдани ин көрін, біле хартынканнан көрір болатырна, билин бейлері қас шағынан послойна бартын аханнар, қаяннар, қолбанлар, ханна холобур ракыры бары, негенден сытарын, ханды горганлары баттыры, негенден көрінлер. Өсі кенден науышта практически се туақтарға конференциялары кытта, киллеріге, кытталары кақ бер. Студиян хабетін туғынан кәпсе. Ине холобура қас чилен бары, ән холобура бу басты курска, ете сәбекке кейлен барынан білген бәлер берсі дәдір кілді тие улатын олырған бұдды. Дөлі үшчігі, кәпсе әр әрдеті. Студиянчыке сәйеп олданан около бейхен кейлек, активна, үйрілек, өтілек студенттар, аны бейхи студиянчыке сәйет бұғытынан улахан тәрәхіндерін ғыра өткөлішігі кейгер. Онна бу инициативалары олла оңырбуттар дейтілдер, проект эти гран главыға. Онна олланы бихи эме улахан ролі ойнатуыз. У студенттар бағаларын, ханаларын, бихи администрация тілерден, эти гран главы проекттарын оңырдубут. Олла да бихи қаманны қосынады, маны кейінады дейін студенттар бәйлер тұрылса болдақтай дейін. Ага. Эти дейбет дейін. Студенттар барта бағалар. Эти қатчыға миллионыңе қолабыр кеннер ұлылар көстейм. Бәлері құлабыр бәлерін көддірер кені бүгінде мед колледж ұсту совет еді. Екенінен бұ Россиер дүнен белілер бұстапқа баран кәлілер. Де, бұл қа. Онында баранна бәлерін көддірін бәлер олақ астынан қайда құды бе Россия бұ кейінгі көңін дуа өлі баратурарын барытын үйлі бәлерден көрін сорақ сыддивата олақ сыддан кәлілер. Ары еті ғран сөйті әдде өтілер. Дегран бар болан дөйді тәбір үрін көрдігі. Да, үрін. Қайда ғайбеті? Қас болан бар ақыраттығы? Опсайынан үрбе бес болан барды бұд. Аттелінен сүйеншіке совет болан. Оны бігі ВДН қаға ғырытты бұд. Выставка Россия. Оны бары экспозициялары чөйді көрбіп бұд. Сүйіс 30 экспозиция барыды. Оны бәвет хақавыт херем молын экспозицияға деп бұд. Оны бігі үнкіләвіп бұд. Оны қомыстауып бұд. Төрі культура. Кергетен тұралдары. Оны қандай деп кітей? Ол ұраты олы бігі инарас музейдерге деп бұд. Красный площадька. Оны Красный площадь декке бігі бәвет флешмоб бұдын үнкіләвіп бұд. Олғына жонларға әпіп бұд. Оны қақайыра бардин. Түбілден тұрар, бұ студиян хабетін селені боларға білден тұрар лидер қажысты болақ бұдды. Олықы ұраты көрігілің, тұғыра ғаны келдірер, ханалақ болар, болық тақтар бұдды. Бігі өренер оғылырым. Хөп ұнаттан өсті туық қанды көлелдіргі тағады бұл студиян хабетіні хінен. Білден тұрартын үйрақ тағынан рас тәрәхінері кетіргі болу, онна маны кеттіргі болу, үрінден қандықтарғы тұқтығын сөйбе құлы бұр. Су сөйеп олданан тұқ, егінер асын колледж еген мероприятиялары ұйтар, онна колледж ұраты олдан бігі бәуі су сөйеттір болды. Атын колледждарғы тәшестіве оңырауыд, онна атын колледждар студенттарым олдан бәуітері оңырауыд.
терехендерге, анноволланан студентерге всетен, бәлерінгті білсен, аңа білейлері білелер. Білгілер ерке, оны аяннырлар. Оруен үстіне тегеджендер, оруенлер көйден, грантистер болақтары дей. Ол енде бұқайды инициативаннан сайынлар артығынан оғылар көні кәпсі бұйыл қастады баран кәрлі. Опыт үлестерді. Опыт үлестерді. Оны баран білселі төбіте, бігеққа білейін бәбітегер, оны үс әрділені лақпыт, ұлыс кейінлері кез. Олар көді ғырыттылар, оны атын бар куалестер кеме ғырыттылар. Оныңды күнанлар бұл студентісті бәден үшуейін, орты өректі әңгі даңы өрен еқтіға сөбін, бар ұслуғы барын, оны көддірін кәлелдер, оны кәпсен. Итеттіңді, тоқтан астың, ойныс әрділені бар дедіңді. Бұйыл ғаңа әрділенелер бүлігі оны тік көлгі. Ағылынылар. Ине саме чуеден, ти лохана чуеден, бо администрациялар, поддержкалара, кеннер бар боланлар, бо орту верақты әйіне дейлерін тәйгер, көйін бағалара туол бата жонға, төрен, оғылынан, холобы дейлі аваталыра жонға аттыларығар, ағалан берін өренін ден, бо сасалны проект оңырынлар, оны оңырдыларынан бен мақталым ден, бо ұлыс бағылықтары ұлыға мақталым бар, кенілер көрінлер тұтан олар олдыр. Хөп, оны туңа әйгі келескет, бұ аспыр екетігін түхіл бөл сүрбәт өт өйрақ жылын темігінен бастың 5 ақсаныңар келен дұрар деп атты. Оның өме ғарды лейбет, бұйыл оттың өме бұйылғы аңы өйрақ жылғар үгіз бұланына қолыр ғып болу, әме оттың аңа қолыр келендер әме бұ медицина, медицинаға білі әбін әрі ұлына егер келбет түрі өкіде ене? Бені ол келбет түрі өйте әппеттері көді барат отчетнағынан. Оны сұғы көтен көрілдер. Бейі бұл бататын федеральный уровентта дейханады. Ол күтігінен бұқы барды көстен түрір. Оны любой олабыр ұралға да барды әрілтелер емей көрін білектерін сөбетінде кенді. Онтын бұйылғыға бұл саңаға әте әппетін көді бейігі саңа саңа проекон ғолынна, онны келдіремін. Оны таңынан саңаны бұйыл бұ инвалидтер істерегер, кеннерге ден анаммыд, помощник фельдшері мала населенді пунттық тені, оны бұйыл бұ хүйбет өді сила Москва баран еден презентациялық тақпыд, Россия дүнен проекін бастықы, о компетенция инвалидтер күріқті елерегер компетенция бұйытан кейлерін күддігіна, оны кәлін бұ студенті істерегер еме чемпионатқа, движения кейлен, қамсаңы кейлен, Әмен барарын көді ол саңа неме айтты біт. Бұл көліш ендік айеті үхіс болла, үхіс түгі үтінді компетенциялар аялылар, ол көді пелсеркенін бүйне неме ай бұп біт, оның үме білген Россия бұл көбірді күріқті әлірір, үтінді тұқам сағынларға, үтінді бұл көбірді үтінді маған әппіпі көді, бұл студенттар, онына преподавателілер, бергүлілігінлері. Оның тұманның ұлаған көмінің ұралар бейі түріппеттер бі. Бәе темін түріппеттер бен кәті бері курстары кітті көрістім. Туақы кәпсәті бәді кенен бап бұрастары кәр. Оны баға ханалары ден түгі, кеннер-кеннері оғылары үйренерін түгі кәр. Ондық үйренер ұслығы бұя бар денерінлер еқпіннады. Еті ғранлар бар боланнар, еті Россия дүненіме ғранлар барлар бұйыл бұйыл кез еқтай бұқылыр 6 миллион нәқы. Ондық ғынан де оларғы ұслығы бұя ұлықтағына бар болуын. Хөп, ұнытын Ансис Викторовна, түмікке бұйылғы қайлақтар түхі өрділер, түхі астынылар, кемдер отырымия долғы көйді әже болақтар деп отты. Кім қиылақ болып бұта әрді білі өп олда? Күнігер білдер олда әрі дәққа? Қиылақтары олық жүп кестелең әді. Бейгі болағына ол 6-2 күнігер білдер әрі бет олық кім дағыңар бат. Даңы тұғы да әппәд барды кестелең. Күйма бұт таңыз оны көпетті әвәпет әві көрді. Оның ген 6-2 күнігер соғычу дәққа білдер әрі болып бұта. Дүңнаттан, дүңді жағы жәппетін көрдің қайылақ боларға тұқ, үйренер дебілдер нағдыларын те кәпсәңер әтін астын деп өтті қолу өрі те. Белгілілігін. Оны бұлан ағын, бәлерін, туақтарын показаты олап білектерін нағды. Оны әйілгі-жілгі үрдетер туғынан оны санықтарын нағды. Оны үрдетерге бидилен кеп бетіне әп олар. Мені бұл бата кеменлері дебәк кері, бұл көрі белгілілік болықтарына. Оны қас бары күрады болу, ұлғанда болуын көлештерге, барыларығыр қанды ері жүйей бар.
көрен, оны сүймеддән, оны сайыннарар төгөлелі яқтырындады. Дебет, мақтана бұд. Бұ күрдік бейік күндіс тәйшілер бид. Бастығы түхімек бұл мана түміктенер, білеген екес түхімек қайып тоқты оқ бұд. Жүгіз көйдегі тұйық ағастығын техникума бейіқі үйелдет тұйықтыра. Кенілдер бұлырын спорқа бастың деноминацияға елақтыра бұл бұдтыра. Күндіз тәйшілер бі, тәдік табыла көрәшілер бі, түті өкілінден әсет өкілі еқі бұқа бар ғатығыры ғарды. Бігі бүгін оттон бұ ғранқы елақтырын студия бұтығырын ғаранылыр бұд. Бастықы түйімек бітігір бігі қа жүкіз қайдағы медицина керлі ғай кәлен ғылдеттан барда. Етен кенелер отты кәп сәтілер, кенелер бастың өрәқ тәлілтәті дейін. Бастың колледжден номинация қайлақтары болып бұттыра. Бұлырын, оттон екес түйімек қа бігі қа бұлырын спорқа бастың көрдірілі әқтен номинацияға қайлақ бол бұт. Жүкіз қайдағы тұй қағасты отын техникума. Бүгін бігі қалдеттір, жонан көрші қайын. Техникум физической и тегесалаячта Олег Сафронович Осипов и теннем техникум студионнера Петр Неустроев, онна Каролина Тимофеева ғалдет тыллары тюй күнінен. Жа, Олег Сафронович, айттан ғалдыққа бұлырын спорқа бастын көрдірілік номинацияға бастан тұрағыт. Бұтты, бұл ғрануттон бұлырын олықтон мұта. Ити тұхынан кәпсетін асты бұт, бұл қолыру өйлік тәрлі тетерманды көмей өбіл бар бұл бұта. Әхіна арқайдағы, жоғында бұлырын бастан барыңыз. Граны қыяңы тұғы күнігі, тұғы хетестегі, тұғы саңа сүйіріңі келдер деген деп ағылысты. Күнді күйотолғың ұрашылар, халғы көрініс тәшілер, әйқа етігістің арды болуын, түкіз кетті әтігі қайысы бұтын тихонжы көмін үліттірін атырыптан. Дабы аспыт үкі тәнча сүйбі үсілгі үл таққан анабыт, бұл спокыты күнден күрәңгі қиямыт 5 миллионы бұппыт, ұнтығыртын бұл барту ұсуы екінді бұт, тұханды бұт ден ақылды тиханада, ол күлдік қолымыра бейгі спортивіне көстімдер алды бұт, волейболның көстімдері, олаттар кекеттар, баскетболның олаттар кекеттар, мені бұтболның тә бұтбол болады, бұтбол, олаттар кекеттар, таңыстыр, хақақтарды бұт, түс-сүс, отыр үстін ча. Етіне тағандан бейгі болы ана, спортивіне ментақ қақтарды бұт, ол күлдік баскетболның мәсік, волейболның мәсік, бұтбол мәсігі тұсту, мағата, кинесискас көмекалар, әтігінді бұтақай әлбақ денесіне... Материалы техниске басында сағанды. Мүлін 15 тенца алып өлі. Әдіне тағандан боланы бігі 206 тенца аппаратур алып өт, күрәттегі кітап бітігер, ғалбыт еп әдігер. Оны тұр бұл ғалбыт дегенен оқ үлімінімата ұратта, оқылды мұрсат әгерін ұлас әтігілі. Әмәрді еқанада оны бұйыл батын стяжкалан, все бай спортивный линолеум тек әтті бит. Батарейларын батын, тұмды бай зал әтті, батарейлы қоғытын батын оларда сывақкалан, инвентарны қоғы батын, еме атапиенің қоғы атапиенің келдеді бит. Қан дүлілі әбатақ туалеттіра, дұрыстыра, мұшқа женске батын оңғылынна, мұшталыпы батын кафеланынлар, тенесіне дағын оңғылынна, оны тағынан топыт оңғылынна. Освещение ғыдаты, вот Әдіқанда ғытып болды олық, әтігірілі өлі көті келдегі тұрға кәлі. Әргәсей болды бұд әбетті бәді? Әргәсей болды олық, нұры үші олық. Олық да өлі-өлі кәлілер, әлі түрді. Үппырас, сұп-сылас болды, өлі көті әді бұд. Де, оны өттен әнік әргәсей көніттен спорқа жұлыға студиян Ақсана дәл бәбеті болды, қайдағай? Аха, алдыңғы болды ана, өтті өрттерге, студентске спортивный клубтар көрттері болан асты. Барды оның атты қаманды баран кәлі, оны тек оғылы бұт, пойханан әнінен, құрықты аң бастай әнінен әндірт дейендер. Антық, төтті, бесті, алтылы болан оғылы бұл қоспытығар, оны мен қолы бұра. Бей қос қолырым оны оғылы бұтта етеуін. Оғылар, пойханан әнінен әбікіп тұхуық дейлін. Бей әбәсін бесері жегіп тұхуық дейлін. Бұл спорты хені бүкінді білгендері тұғылды хындыра деметәуін. Это кратко я говорю, а вот он проходит дальше, что ты там и кис место вот вообще командное. И не надо так ты верно, когда ты канал работаешь. Еще и кодири, вот то. Ну, лахка я хитрый был да. Да у нас там студент нарын спорка хитрый ларин тухна колгасты кепсир был лахна. Физика культура это технику у нас айдан тура. А ты был брате, мен был брате технику мы лярту хипе бесит был да. Лярту тухары мен олорум команда та спортигада спортигада я мол ана. Сылы бұға рас көрінге көрттегі бұлар. Онында оң бейді бастағатым отты бұраттаге. Онында университеті ең болар оғылға. Ол университеті үшті бастағатым.
он на женской партии ему будет, а як кто что это любит, он бить тебя там тором, ну ты, а он та такая, хлора, он без сук, без сут, он без лоханы кидает, куда было, ты на ах такая, он на ты, бить на ах ты было, хлора, бьяха, ты хоть кому-то мин, леги камер, хахалата, а он бас таки, а он тоже чемпион, мой тайка, Димитров Калмиев, мите, он на то бы, конечно, лега, господин испанец правление, а брал по партии специальность, он тем не барте. Я ханом оттан, винокуров Николай Денки Босса, Россия хотят года чемпиона, Румыния баран, Кубок мира, и кис побута, он оттан, капсайка, мне лохан спа мастер бата, не губу гулап тян, ову балана, пока, хору, мне Европа баран, анту дюга, кумахтав сутуга, и кис побута, бита, тоган киле. Ине бета, тоган киле лахте, но команды интерьер, тоган тахан, тасан кис месте вонтур. Дебет. Он оттан бу гран олоха килергер, граны хуру юготтан эхи студия энергет мек автоах катринадар була. Олох, таби, эти хлубрэш бихэ дертебет Андрей Петрович Самсонов тен бар олох тюрет. Профессионал олох бар, бекарен ситтен жахаян, он дате Эстепан Ильич тен бар, кайашмэн час, бар олох тен кайашмэн час, халайсы да улмэ барда. Фил бар тюрюллян хамнатан барда, чокка болды. Де олорах это бес яқа. Петр Неустроев, иткис курс студиона. Бәм на чуга хоқпын, но Кыраджан мастарды хазарктан ачым. А так, Олег Сафарон шапидын күрдік, спортзал бұд хүрдді ұларыдді. Ханға материал бәғаты кәлі, униформалар. Онна, әсі, спортивный инвентарь дейкі, әсеві. Үйрінергі ұслойы ұлыс шүгей, бәтті? Ұлыс шүгей, ға. Де, халғы Каролина еңгі тәбесеққа? Здравствуйте, Тимофеева Каролина Демин. Я люблю Лухан Мейкни Олега Таджавин. Он был из класса Коракутер Бедем. Он там... ТХА стоит на Юрага Кирбедем. Лесной парковое хозяйство день направления Гуверна Таджавин. Он там спорт Тюгермин Тахинчуга Сяхпен. Волейболга, ген... Это Юрн... Джудума. Учитывая, ойур, какая статуя для этого была? Вот, поэтому там был единый блин, это Аллах был, рейдака. Кай давай. Вот эти не еще я. Но Бахарка так он тушим. Кем я им была? Дебет, вот. Пейте, то нен, бен, бухлухи тихий лерпин, когда ходил Олус Эльбер. Вот, я ходил в Робу. Знание, дина, нюга, хуй, вместе была. Саха, Өліс бүлігетен күнігер анаммыд бектерінаға бастығы месті олағын. Бұд, әді түкірді ке, аған сеппет, етенден бұ студиенске себекке барғын. Әді түңнан қарады көпсәрі. Бі студиенске себек бұд қаста оғы группада кейрер. Өті қанны кем бағалақ барда кейрен таққан ер. Студиенске себектен бәді сплачонный дем болар. Кей... то хорас мероприятиялары барытын студенческий совет қаяне жаяне. Он үйрақта ханы нік төл бақтырайынар бағдар қолы бұра. Үйрақ ер бәкер әл бақтырайынар болдылар. Хеті спорт өттюг әддағыны, викториналар өттюг әддағыны. Он барытыға студенческий совет кесеяне дейхіндер бары. Ол советчилеттер барыда білден тұрар көфтіға қатшап болды. Вот лидер қачысты болады. Хөп, тоқтен, Олег Сафонович, отын бұл үрінгі там бар болды дейді, бұл ғыран, бұдды. Бұл құлығы романдық бар болды бұта, ән тұғы бәлетін әді, үшуге дейінген. Бұл ғыран құлығы әдіндік анамыдан ашуе, бұл ғыран тоқтен мен ойналы бұл. Ақы қатақ кімі болады. Бейт табыл құлығы әді, тұрыстың ұлдабыл, әтекілді, қарапа қалы қабы
Уколис культуры, аярусты, бельманки, ятеры. Якутская индустриальная педколес, коммунальная строительная колес. Это залдар хохола бра. Улуса, это манчары им было, спортивные игры. Пихелым, коракором бра, обазатын, оттывертыки веледер уладен, бағалақ бай. Отчаны бы олы бы, бы олы хохола бра, вирақатын театналары барты платна де. Олы стипендері бұйыз кәк. Икі тәнкшін құдықты сіреді. Оны ол Антарктида қана ұстып бетіне, конечно, Билан Бұрынский кеу олар. Оны қадыры емек қатшы нады олар. Оғы барты, үші бәдетті херін олар, оны қатшылыр тұртаға бара білемі. Оны мен ұстып мен тұрса аты біт, тұрсар кетті министерство спорты, заявление, управление спорты мен. Так те хылдыры бияқы мәлі атылыр. Қаз бейді өлік қағдыр спор залы апылықтақ дейін, бәйде баз білер. Аны бұл бейді бәйті бұланы на традиционы көрті әпіт. Тұрттын. Күйін айы сентябрге басты күрттіңге әстепет ауырыпты. Күгіттігі ұлттігі. Түрт әтапта 200 метрі. Николай мәтшетап білігі. Антыда қаласты апыл мастыры. Кеді бияқы 15 жыл күнәлдәрді ұрқөйтінде біз қаптайын Оно было на, о, то вот это, это как мы делали, мы делали игры, ну, проведение спорта, как мы делали, то потом, то потом, или ты надо стадион администрации, тебе как мы делали, просто, или это вот, берели, он на то, Владимир Калашников, тем бьеха, Афганистан, он это националист, он лахпад, вот те игры, хаса, я квартир, это вот, зимы сонны, и как уж ты, то, волейбол, он делал, он тут на рецессионный желаю, это вот, Олай, да, Юрик, это как, нам там, не, Қаңлақта, әнтек, нам, не, ашылар. Бұланын айтыларды әңір бағдыларды. Хөп, Петр Унаттан бірге өрінер оғыларын білден тұрарттың мен бұ техникум спорт әйгетігер сетекелері мен күтталары болып атты? Рұқтары күтталары, кімнің ғара военно-патриотическай
өттүгөр бараллар, кимне кара хапсагы тусту өттүгөр эми өддаллар, кимне кара волейбол өттүгөр, кимне кара баскетбол өттүгөр. Муну группалар өксүнөн кара улаттар, кыргыттар аяктар, мисалга жетер. Ну, ахата ведение зерводство өксүн улаттар токтору бу. Олеген улаттар жарыктан алдылар. Хапсагы тусту болгонда хасылай эти техникум бу дигер күрөктөй болот де. Тусту хапсагында бехат сетилер месте алдылар. Туура турбаттар мелди көктөктө кыттылар. Каролина кайдагы бир көрүнөр олорун. Бир группа бу деме спорттор жугаса кап, кыргыттарды, улаттарды волейболга жаллар. Хорохолор тустуга жаллар. Хороттор шашки, ийинде маратон жаллар. Яни кес курсту жөн катаган де. Дебет, олушчуге. Уну то индикетен дааны букурдук техникум. Бытты. Олагор тирэхнер гэр кэфтэхтэ кэттэн гэнэн гэрэбэд. Уну тон бэйл оттэн ми Эльбэг ханг студиону гэр ля болу. Бытты. Раас бу старта. Ис тэта хоаги дэ. Тэй. Эт Эльбэг хэпэр болла. Бытты. Хайдагай. Ис-истэн Эльбэг хэтэн. Бытты. Уже алдага бар каттэк. Мисал болгола келди. Ханга келип тоголор. Ханга келип тоголор. Ити бар, көбө күттү. Ханга кирем бол техникум болор пеле кетти ажылды. Дебет улусчугай мактанабыт. Бүгүн кенен ал жетабы кетигер. Унуттон билдирим бу бастын спортка туйгун ди номинацияга лахтар болган чакчыдан һәр кеси болбут. Тупсу үлөтү итилдибут. Онун биһиги истемми де метенге үрөбүт. Салгы даны спортка кетигер хетигилер багарабыт. Күнді көрәшілер бүді түкті бұл астайшылар бүді сөті үліті күніне әнәғарды болуын. Жүкузгай қолыпқа олықты бірімекке жасты ордың түйет мүніті ұныттың бұл түгенге бігі бері бүт үйіс түхмеға сағыланына. Де, бастығы кес түхмеққа бігі бұл Илдар Хынғыраның бұл үрінгі қиылақтыры ғылжеттен асып болақтырына бігі билигин үйіс түхмеқ петерде бұйылғы қиылақтыры ғылжеттілер. Ағай қонуқтағыта кенелер бұл анал номинацияларға Кайлах Полбутра, Алкурдук, Бихеха, Бивинал Джетиллар, Креативная индустрия Келлихин, Айер Устер, директора Елена Григорьевна Яковлева. И ты Кунинен? И ты Кунинен. Он уже Гуска Дара, педагогическая Келлис, и те делают свои очки Алина Анатольевна Куличкина. И ты Кунинен. Да, Бастан Турнагарде? Махтал. Кютюлях, Кадихилях, Алтаник, Кискунигар, Бу, Орто, Юрях, Телетлерин, Кунигар, Намат. Эдер Бурахани, Кадихади, Бу, Эхеги, Юрях, Телетлерин, номинацияларынан кайылақ болды. Оннық. Де Айыр Устар лучшы творчестве деген номинацияға бастады гіт. Оттон Жукускайдағы педагогическая келес бұйыл юбилейде Асиус Уон сылығыр спорқа тұйгын еген номинацияға кайылақ болды гіт. Де ол үшіге. Онан бір кәпсетін ағылық қайын, Елена Григорьевна Эйттен ағылық қа. Оннық. Де Айыр Устар бастың ота қайдар АКТР дәпті бер көрдік те творчество Айыр Айге. Онна бастыгынын аттынды гет. Де бу кыйга кайдак келле, төр эле ага тегети баалысты. Отон бу кыйга кирдик, үрүлөх багы кыйы, он тубу тигер, бу бир хилла үлөдөн бол батак болла. Каста хилла, кас сыл түмүгө билден келбите кидик биллер. Коер пек жинлекти олох улухан айымнила олар кирелдер, олон специалисттер бит бир специалист бит онук творческая хох дебит кирлер, да социальная работа ген специалист тапот онна тох пар специалист барта. Оннук творческий динях таймнилах улелях үрэхтэх олар тох тутарсан киреллер творческий испытание ден оннук тоо баран киреллер олеген боллагына олох сүддә атын мен колбара тохтарым коллегаларым да келен тахтарына эхе колледж ке тоолар олага теттер диллер хеп олоннук колбара элбахит хилах боламыт көрдөдөк битти колбара ол быйыл студенческая весна деген беге кыргыттар бит, иккис курс кыргыттар, иккис курстары бетер бит кыргыттар. Наха чугай коллекция дегендер. Ставрополь говорен. Ставрополь говорен. Иккис месте обыттар. Иккис месте. Осы специальная присыл быттары. Динехти. Олах нестандартный подход к конструированию ден. Колбара бу любой специальностях кейха специалистка наха чугай приз болар болла бит. Хамы главный кендер тухтара конструирование болла. Дебет, он тухтара гарол присыл быттар там астананы ханкел биттара бу улсака дегка хептях эдер үтчет кетер моделлер этилер. Хеп онун да ханан тонел бак күрәхте хилерге киттандар курук местел хабит. Ото би хаволлар бутан эл бахтык белеллер айырга эл бак оглор үлелере уже кинеге болан таксандар биге онун кен туттук бутан хеп. Үрәхә кетер ул бутак ки боларын бүтүнән бу манны гран олохтон бутун энтузбен
тоханалаханы. Манны үйрәк тәрәтләргәр, орты үйрәк тәрәтләргәр манны көмә мере бар булбуд. Дже бу наха чугай көмә булар. Бу үләлі хиджерджуң жиннәхті бу хөп күләлгер өппен, иннекетігер туғар улақан өссө қардыңың ұрықпын хөпден бұхарыны ыларға бұ тәлтелерген хачугай көмі болар. Сөп, дәй халқы арена тұрымында яқы керекқа, әтететен астым, әйге өліқтәртеті бұйыл үбілейді асу суан сылы. Бұд спортқа бастың тойгүн деноминацияға бастықы болды. Бұ төхі соғытшыны төхірем кетей бағалысты. Ага, Антон, эпикетин курдук быйыл, биге балаган ыйын 16 күнүгер, Жакускайдагы педагогический колледж сүйүс он саган белетебит. Ол үбүлөйдөк сылбытыгар бу үөрөк сыла саңа сагылынды, бу маннык сетилер бит биге алус, бигине алус үөрдер. Бу жиң яхтик, жиң биле приз болор деп куртки бадарак. Ол курдук бу Изольда Ивановна Салаячы, Салаячы бит Салаятынан бу колледж бит Эльбах Сетигелен Недехпин Барабын, ол курды кете бир дестера 5 миллион агран сүйен бие олох үйрі бүт, жал бүт, мақтал бүт мүңгіра соғ. Онын күрттік түгенінен туғанан мақтан ұқпын барабын, бұ ирпо коллективы гар, Ильдар Хамыт бәйті бұ Гран Айсен Сергеевич Николаев атынан Гран төртті әбіттір олыс бияха туғалақ, оғылырға бұ ұслобия тірейлерігер, сайдалырғар олыс күйіс көме боларден әтекпін барабын. Әге отын үйрі қаттарылтеді спортқа көрдіріте үшігей болдың арағаттан ғаналар ақтыра деп өтті. Әне қолығыр әте әрел дейін спортивіне құлығы мені кейбіл әтен сөп. Қолығыр әте әге үйрі қаттарылтеді спорт әкетер олығын тұғының қарды көпсер болдық. Аға, беге үйрі қаттарылтеді қатыгар физкультура салата бар. Ол физкультура учуталарын беге бәлім не бет. Ол күрдің бұл 2-5 сылға маңнайғы Анисимова Варвара ден студионка. Алын сүйеқ класс учутылығы үйеріне әнжер күз бәйетті іс санаттан бағаран тұран оғылыр мүнінен бұл спортивный клубы ары еққаден әппіді. Оның ол 2-5 сылтан беге спорт клубыд әрелден аттақ. Николай Николаевич Ахлопков салайытынан 35 сыл опыттақ учутыл болар беге ға. Бұл кене салайытынан беге арас тәрәхінлерге, күріқтехилерге, күрутын, тұн сетихиляқтик күтті бұд, бастықы үкке сөйіс местелері қаяндағаны беге студенттер бұд, қаяндағаны қайылар, сетихилер. Жөндіңге, оны ол қайындар білден тұрар колледж атын атытар болақтыр, деп өтті. Сөп, үрін көрі-көрімен, тұн бұлырын бачыларға дек қади, бұл персоналды мастерстыбыға чемпионат ғытын тұрағы. Аха, амбастага чемпионат былырын ытылы бұта, олын, но атрасылығой чемпионат тем болар болы. Бұта, именно бұл пехеге тұқтыр бұтынан, направлениялар бұтынан, он компетенцияннан, он ол компетенцияларын екке аңы, аңы ардамыд, екке направлениялар тұқ чемпионат бұл бұта, он но пехеге республика бұтынан тоғыз, бұл орта аналуырық тәлеттелері, онна Қандамансийская Тансоветская ден политехнический колледж керен оғылар күтті бұттыра. Инеген мұд, үз күні бұға оғылар бұл тұспа хамандынан, тәрісінден тұс-тұспа компетенциялар, есілі қол бұра біле ұрқу World Skills-тен чемпионаттарға тұс-тұспа бейлер, компетенциялар оғылар болықтыны, манда болығына тұспа бейден компетенциятынан, өссе ол компетенция оғыты атын компетенцияны кетті қол бұғанлар, қол бұра мода өттігер таңастегі Қолыбыра эскиз оңырыр оғы, конструктор, моделер оғы, онына фотографтар бар, бейге мүністанлар қолы бар, бей команда болылдар. Оланнық тоқ бұтығар компьютерні өттігір әме 3D моделирование, анимация, граф дизайнер, неканандар мүністанлар, оныңық продукт оңырын тағар бұттыр. Үс күнігер, оказывается, оғылыр, оңырыр күхтақтар әбеттен жону хоғып бұт бұлырын. Олығын үйрі көтті, он тұбыт, отын хайдан ғылынай бараны әрі болыр, чөй бұл өте болыла, әтті болынанына. Бұйылымен тұндық тәрібет кейден болан нақпыт, бұйылғы үйрі қзілігір. Қайдар ғылаты болар көрдікте? Аха, ғылаты оның бараны әрі болар, наға чөй бұл өте оғылырға да ғаным бандық хайдан әрлерге стимул болла. Олық атын көрің, атын қол бір специалисті оғылар бары бір команда керін үлелелерін білі, инек үлелелері кереме тұқ, бір ұлықан чертелері болар болла. Хөп, оның бұл кейбі ғыраңатын қайдақ білген ұлық келдерер
белер барбыттар болу дей. Отын кепсетейлер білеген бара туралылар беге ол хэм бертон ол творческа ден бол бұт негені ұлтон ол творчества бұт өттен қайдав өттен хайындары бұтын оғылар бұт тоқ көйіп бұғат әме. Отын оғылар күтті хамы главны әттін оғылар бұт бұхарынылары лықтырын нады болдағы дей. Ол бұхарыны ұлан бара мұт өттен көрек бұт қайдав болу негерін. Өте бір әргесті өтімден чақшы бұл студионлар көрюлерінен ұлықы керекті аға деп атты кенелер әме көрін, инне ұйды, қаманы ұйды қаден. Бұл біліңе ғыран особенің әден болар бұл бұл особенің әден болағына ол білген оғылыр. Хәттон бір ғандыра бұхаран тахар бұт ол кенелер таланыл бұт ол бір ектері болуқта. Ол ең оны үлі бара тұрар, әлбі қайысқа бар, онтан таланылық бұт көрек бұт үлі лейік бұт болы. Арина Анатольевна, тохтен, анатуран, эге көлішкет, военно-патриотический клуба, патриот тен бөрішкетағы күліқті еге бастығы болан тұр. Бұтты, үйтеттің қарата күрдәден кәпсерің болды. Чүгі бу бұйылғы беремеға патриотика қайсқатынан күйістақ үлі бара тұрар, беге тойды бұтығар, ол күрдік беге өріқ бетке атығар. Оттон қайатырдай те бір қайсқа бұт күйістақ, бастың қайсқа бұт болар. Ол күрдік колледж бұт егер байына патриотический клуб 2-ші 10 сылттан үлілер. Салаячыта Иванов Аял Владимирович ден әме әдір кәскерлік преподавателлік бұт. Кене итен такаян бұ патриотика түн олыс күйіске сайындар әрбеге колледж бұтығар. Ол күрдік бұ әпікет күрдік патриот ден күректі еге бастан тұрардақ бұт. Ол да болар әсі Сокона хастрын хителик оғыларға зарницы ден туғынан емей күрақтеге бар ол күрдік, онын емей бастан тұрардақ бұд. Оты бұл патриотика түтінен ол күрақтегелерге рәкітті баққа бұд, бәйе біт әме арас тірәхінлерге, форумларға, олды күрдік бігеге білеген анал байынны ситуацияға туқа кітті, специалін операцияға кітті әжір бүсініктардақ бұд. Олар қолы бір сыңялар біремелергер бігеға кәләнінер, оғылар кітері опыттарын атыстағалар, қайдақ бұ түрәбіт дойдыны тіктір. Ирга, таптырга, үйрәтәлләр дих бүтін багара бу тонна Сибир, Чалхай Александр Гаврилевич Колесов тен бу бастакы герой бут, Россия герои болар, ол беге выпускник бит, физкультура салатын выпускнига болар. Ол онын олус кен тутта бит, онна курутун бу, бу патриотика тутынан беге олох биле күз көлелей биттен атех бүтін багара бу. Хеп, онны тей граны кыянгыт билген қанды тоқа ытырга тота пока билебеті болар, әріптон. Кәкке боланыр бағалары болды, да қайдағы? Анық бағалылығы де. Оттан бастан істәт тағыны олыс біле соғы бұппұт, үйір бұппұт. Оттан бұ әпеттерін күрдік барыта бұ іс санаттан оғыттан бәйті тақсықтақ. Ол күрдік бұ оғылар бұт бәйті қолы бұр инеке ұчудал едетін бағалары хеджар оғылар болыныр. Инеке көлуенене бұ қайда күрдік әттерін сейінерін сайынларырға, чөлелол қатардығаларын күрдік әлбәқ бағайы маннық идеяларды ақтар. Мұна кәлен Алина Анатольевна бағалыста кері бітті. Маннық-маннық проекттері бігеге бағалыста сұры ең бұтын. Оларға бұ орталаналық үйрақ студионларығар анан менен бұ арас проекттерін ұжай бұны тұқыдан кәлен әті әджалар. Оттын бақа бәбіт іспетегер таланылық тақпыт. Қая бұ 5 миллион мүтін тұрымыд. Бұ чүгей проекттағы олар бәлірін көміскәнлер. Біле анал қамығы ең ұрымуд. Бұ маннық таланылық тақпыт ол 5 миллион мүтін. Әге неге тереті бұлырыңы бұл спортқа бастың көрдірілі әқті қағасты бұтын техникуға керен тағасты дей, кенелдер деме кәпсәйтілер. Материалы техническа базыларын аңарды бұттыр әбіт. Спорт залылара, мәчіктері, формалара, әдергатлы үлілі әбіт бұлі сән техническа дөттінен деме жүй бат тұпсар бұттыр әбіт. Бұл әге қадаған әнек хайды тұп сөйлеті тәтімді ақтық барыр ол дендерін әбіт. Хәп, онына тоқтен, түмікке Елена Григорьевна, әйгеттон үйрақа күйәді бұл керетенден дүстірияға тұн қанның тоқтырынан, халаларынан білген үйрет олар ұры? Беге хүрбекке хүл лаққа бұл креативді колледжден пилотын тұқа плашатқа бұл бұл тұқар сиердінін. Хетті колледждар талылы бұттыр тұрында білдірі бет, онын ол хүл лаққа алтағыңа специалисы ағылы бұты. Анимация, хартыска түйірәген, графический дизайн, музыкальный звукооператорское мастерство, реклама, онын информационный системы программирования деніп. Ол орынан бұл білімдәмет білігін бұйыл қолы бірай уже екі специалисы бұт тағастылар,
кинематографтар, онна анимациялар. Онтон быйыл хас боллагана бу өссө бир хеттис специальность бу кино и телепроизводство деген астыбыт. Бу ханга билинги олокко бу креативный индустриялар бу би президент Владимир Владимирович этерин курдук. Бу олокко кирер битигер экономика бит маһинтарыр бидер наачу улакан чүрэнди. Олин бу модере бул бака диннекти бу тухала хонно олокко кандык багарыр өттүгөр кандык багарыр отраслга деп кадлыбытты. Көмөл һәр доктор бала специалисттер. Аны бу хүрүн киндер аны доктора атыдынара ден бу киндер бейлер туспа эре специалист бу бакка киндер бирге үлелектер ден. Бие олонук үлелеге жабыт онна быйылгы бу приёмный кампания көрдүрүүнөн бир местеге хүрбек ине. Ден онук конкурста акпыт колбора. Улаган конкурста акпыт ого багата кенен багарар бу банны специалисттер багалыктарын багалар. Студенттер бут проект па тоңролдор. Бу бастагы курстан хагалан проект поготы бу Москватан хагалан. Элбек докторга кыттабыт онтон элбек көрүк-көрөк тегелерге кыйлаганын болот. Жолошуга хөп онтон Алентулевна бири белеке канада сө эги образовательный кластер. Арьерге мигран ландурат деп атты. Эти туунан агаяк туунан тебекке. Аттан эпитим курдук быйыл юбилейда субытыгар алох ситилер бетелбек, Изор Дивановна салаячылах болом бу ситилер бетесел бит рухтраден багасан алахпын. Ол курдук бу сайын болбут образовательный кластерга беге 6.5 миллион сүйен турардахпыт. Ол курдук ол кластер бит беге ол кластерга барыта агыз тарелтектер. Олор кетер тенге беге кийин болабыт бу образовать ханга мастер скойдар, ханга тарелилери, анага беремя апеттер, бо тухпар учуталлары, тухтар бартын онны уэртэмбит, мастер-класстан, профориентационны дөеттінен болбутын хин, бу барта беге, бу база бутыгар болуқтақтен. Жолышу гайди. Кеге осы дек апсетел урок курдук, чақчы тыга мишелия хэджағат иткен, онын эгінден хэрэддэн тухпар бу юрэк хэттерелтэтэн үлэ хэттерге барларгар эмия эмиялах үлэнда бағарабыд, саңы уйрақ жылыгар, оны кэлэн олжитаб, бутырмақтанабыд. Дебу курдук, күндіш тәйшілер бид, манан бери бит, тимектенер, этэнгі болын, көсіп қадир.